Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg, uwchgynhaliol uned 1, Rhagarweiniad i Brofion. Rhai profion. Technegau. Rydym yn mynd i edrych ar rai profion sy'n cyflwyno pa syniadau a thechnegau defnyddiol. Felly, ydyw yn wir bod swm 3 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 3. Y rhifau naturiol yw'r rhifau cyfri, dechrau da 1, 2, 3 ac yn y blaen. Felly 3 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 3. Ydy 3 yn rhannu mewn i swm 3 rhif naturiol. Felly, llwn ni drio rai. Felly, 1 a 2 a 3 yn ei 6 sy'n rhanadwy dy 3. 4 a 5 a 6 yn neud 15 sy'n rhanadwy dy 3. 12 a 13 a 14 yn neud 39 sy'n hefyd yn rhanadwy gyda 3. 147, 148, 149 yn neud 444 yn rhanadwy dy 3. Felly mae rhain yn awgrymu bod yr honiad yn wir, ond dyw e ddim yn ei brofi. Felly, ni'n galw fe'n theorem os ydyn ni'n gallu profi fe. Na pam y marc cwestiwn. Gawn ni weld os ni'n gallu profi fe. Mae swm 3 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 3. Felly dyma'r prawf. Boed i rhifau bod yn n plus 1 a n plus 2. So ni'n mynd adio rhain, n, a n plus 1 a n plus 2. Casglu'r termau, mae 3 n dyn ni, a 1 a 2 yn neud 3. Wel, ni'n gallu tynnu 3 mas o fyna yn ffactor, felly mae 3 lliosi n plus 1 dyn ni. Felly mae 3 yn ffactor, felly mae'r swm y 3 rhif yna yn rhanadwy gyda 3. Mae hwn, ni'n galw hwn yn prawf trwy ddiddwytho, deduction. Damcaniaeth. Mae swm 4 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 4. Felly, does dim gennym theorem nes bod ni wedi ei brofi. 4 rhif naturiol olynol yn rhanadwy dy 4. Gallwn driol rhai. Felly mae 1 a 2 a 3 a 4 yn ei 10 sydd ddim yn rhanadwy gyda 4. Felly, mae hyn yn gwrthbrofi'r damcaniaeth. Gelwir hyn yn gwrthbrawf trwy wrth enghraifft. Felly, ni wedi dangos bod 1 ddim yn dilyn y patrwm, felly ni wedi i gwrthbrofi. A gallwn ni ddangos hwn mewn rhifau, so n yw'r rhif, a n plus 1 yw'r rhif nesa, n plus 2, n plus 3. Adio'r yna, ni'n cael 4n plus 1, 3 a 6. 4n plus 6 sydd ddim yn rhanadwy gyda 4. Datganiad nesaf. Mae swm 5 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 5. Does dim theorem gyda ni nes bod ni wedi brofi fe. Felly, 1 a 2 a 3 a 4 a 5 tro yma yn neud 15 sy'n rhanadwy gyda 5. 4 a 5 a 6 a 7 a 8 yn neud 30 sy'n rhanadwy gyda 5. Mae'n neud synwyr ac mae 5 neu 10 yn mynd i fod yn unrhyw 5 rhif olynol. Felly mae 12, 13, 14, 15, 16 yn adio i 70 sy'n rhanadwy dy 5. Datganiad, dyn ni o hyd, mae swm 5 rhif naturiol olynol yn rhanadwy gyda 5. Ni'n mynd i brofi hwn trwy defnyddio algebra. Felly n plus n plus 1 plus n plus 2 plus n plus 3 plus n plus 4 yn rhoi 5n i ni plus 3, 6, 10 plus 10. 5n plus 10, ni'n gallu tynnu'r 5 mas, felly mae 5 yn ffactor o'r swm, felly mae e'n rhanadwy gyda 5. Felly, os ni'n mynd ochr draw i'r rhifau, os yw n yn rhif yn y canol, n minus 1, n minus 2, plus n plus 1 plus 2,
Ni still yn y rhifau naturiol. Mwy na thebyg, gallai ni fynd i'r cyfan rhifau neu hwnna. Y rai negatif hefyd. Felly, mae'r rheina yn dod yn 5n, a mae -1 minus y 3 dyn ni, plus 1 plus 3, felly dim ond 5n sy'n ni fyna. Felly mae hwn wedi brofi, ni nawr gallu gael fe'n theorem. A mae hwnna'n braw trwy ddiddwytho. Damcaniaeth arall. Os yw p yn rhif cysefin, bydd 2p plus 1 yn rhif cysefin. Felly mae p, dyn ni a 2p plus 1. 2 yw rhif cysefin isa, felly 2 lluosi 2 plus 1 yn dod yn 5. Odi, mae hwnna'n rhif cysefin. 3 yw rhif cysefin nesa. 2 lluosi 3 plus 1 yn dod yn 7 sydd dal yn rhif cysefin. 5, 2 lluosi 5 plus 1 yn dod yn 11 sy'n rhif cysefin. 7 yw rhif cysefin nesa. 2 lluosi 7 yn 14 plus 1 yn 15 sydd ddim yn rhif cysefin. Felly, gwrth brawf trwy gwrth enghraifft. Felly, os gallwn ni ddweud, felly, os yw p yn rhif cysefin sy'n llai na 6, bydd 2p plus 1 yn rhif cysefin. A ni wedi dangos fyna bod bob rhif cysefin dan 6 yn gywir yn y sefyllfa uchod. Felly ni wedi profi trwy ddisbyddu. Disbyddu exhaustion. So ni wedi gwneud pob un o'r rhifau gallen ni fod yn defnyddio i brofi, i ddangos bod y damcaniaeth yn bosib. Damcaniaeth nesaf, os yw p yn rhif cysefin, bydd p i'r pŵer 10 minus p byth yn rhif cysefin. Wel, mae p i'r pŵer 10 minus p yn gallu cael ei ffactorio. Tynnu p allan, a mae p i'r pŵer 9 minus 1 gyda ni. Felly, mae p lluosi y braced yma yn 2 ffactor, felly ddim yn gysefin. Prawf trwy ddiddwytho yw hwnna. Os yw n yn rhif naturiol, bydd n i'r pŵer 3 minus n yn luostrif o 3. Felly, dewch i ni gael gweld. Prawf. n i'r pŵer 3 minus n. Ni'n gallu tynnu n mas yn ffactor. Felly mae n sgwar minus 1. A mae gyda ni fan hyn y gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Felly n plus 1 n minus 1 sydd gyda ni yn y braced yna. A gallwn ni ail drefnu'r ein i fod yn n minus 1 lluosi n plus 1. Felly mae 3 rhif olynol dyn ni fan hyn, byddwn ni'n gallu lluosi gyda'i gilydd. Gallai fod yn 1, 2 a 3, mae 3 yn mynd i fod fyna. Neu 9, 10, 11, mae 3 yn fyna. Felly mae bob un o'r ein, gan bod nhw'n rhifau olynol, mae rhaid bod 3 yn mynd i fod yn rhan, yn ffactor o'r lluostrif yn rywle. Bydd un o'r ein yn luostrif o 3. Felly ni wedi creu prawf trwy ddiddwytho yma ar gyfer bod n cwb minus n yn luostrif o 3. Felly mae e'n theorem. Damcaniaeth arall, os yw n yn rhif naturiol, bydd n i'r pŵer 4 minus n yn luostrif o 4, a dwi'n gweithio ar gyfer 4. Felly, prawf, mae'r cwestiwn, gael gweld os dwi'n yn gweithio. n i'r pŵer 4 minus n, ni'n gallu tynnu n mas. Felly mae n cwb minus 1 dyn ni. Ni'n gallu tynnu n minus 1 mas. A mae hwnna'n rhoi n sgwar plus n plus 1 i ni. Lluoswch reina, bydd n cwb plus n sgwar plus n minus n sgwar, felly canslo minus yr n, felly hwnna'n canslo hefyd. Felly mae'r 3 yna'n ffactorau o n i'r pŵer 4 minus n. Ond i ni methu ffactorio yr braced ola yma. Felly, naill ai bod o yn odrif, n yn odrif, meddwl, neu bod e'n eilrif. Felly, os i n yn odrif,
mae n minus 1 yn mynd i fod yn eilrif. Os di n yn eilrif, bydd n minus 1 yn odrif. Felly, dyma beth sydd gyda ni, gallai naill ai fod yn odd, felly lluosi eil, felly odd plus odd yn neud odd, felly 2 odd lluosi eil yn 1 eilrif. Os di n yn eilrif, mae n minus 1 yn odd, felly eil plus odd yn neud odrif. Felly mae 3 lluosog yna, dim ond 1 ffactor sy'n eilrif. I fod yn luosrif o 4, mae angen bod 2 ffactor o 2 gyda ni. Gan bod gennym ond 1 ffactor sy'n eilrif, bydd hyn ddim y sefyllfa bob amser. Gallai hwnna fod yn 4, ond gallai hefyd fod yn 2. Felly mae'r damcaniaeth yn anghywir. Dyw e ddim yn mynd i weithio bob amser. Mae hwn yn gwrth brawf trwy ddiddwytho. Ni'n gweld beth yw sefyllfaoedd a ni'n gallu dangos ta beth yw n, bydd e ddim yn gweithio bob amser. A dyna ddiwedd y fideo ar rhagarweiniad i brofion. Enghraifft bach i chi, enghreifftiau bach ar rhai profion.